Amawaka-waka abantu ebengungelene kwibala laseMoses Mabhida ngempela veki ezokuba ngamanqina ngelixa bekumiselwa ngokusesikweni iKumkani yesithoba yesizwe samaZulu uMisuzulu KaZwelithini. Kodwa kuye kwabakho isankxwe ngomsitho wenkolo yobu-Kristu othe wenziwa kwiKumkani. Ethetha nonondaba umntwana uMangosuthu uButhelezi uziyeshile iintetho ebezigxeka lo msitho nebezisuka kumbutho indoda yesizwe think tank nalapho lo mbutho ubusithi lo kaButhelezi ube nesandla kwesi sigqibo. Uthi oku bekungqamene nokuba uKumkani ungumKrestu kwaye ulilungu lenkonzo iNazareth Baptist Church. If there is any blame to be apportioned, let it be apportioned to me, Mangosuthu Buthelezi. But I do not believe that anything inappropriate was done by His Grace the Archbishop and the bishops. uButhelezi uqhube ngelithi kufuneka kucelwe uxolo kwinkonzo yamatshetshi kunye noArchbishop.